This is a video talking about the news of the Nature's website. The UK is a famous science magazine. こちらのビデオはイギリスの科学雑誌ネイチャーのウェブサイトに投稿されたニュースをできるだけ分かりやすく解説していこうというものです。Today's theme is Why women earn less? Just two factors explain post-PhD pickup. なぜ女性は給料が少ないのか。2つの要因で説明できる PhD の給料差ということで、ヘレン・シェーンさんですね。そうですね。男女平等というのは昔々から言われております。特にね、欧米とかはレディーファーストとか言うてましたけども、そういう女性の権利というかいうのにはなかなかうるさいところもありましてね。しばしばそういうので、いろいろと騒ぎもあったわけです。さて、そんな中ですね、やはりまだまだ男女間にいろいろ差があると考えている人はちょいちょいおるわけです。で、その差の中に PhD、つまり博士号取得者ですね。これの中にも差があると。男女間に。でもその差をよく見てみるという話ですね。これ女性って男性とちょっと違うじゃないですか。いくらね、男女雇用機会均等とかかんとか言いましても、やっぱりね、男女でやっぱりそういう家庭の中での役割の差っていうのは多少ないともあるわけですよ。そういうところに首を突っ込んでいくと実際のところどうなのかなっていう話にもなってくると。そういう話です。では、行きましょう。First, I talk about it in English and second in Japanese with slide. 最初は英語で、その後日本語でスライドも使いながらやっていきたいと思います。Let's start. In America, the researchers find that in 1,200 PhD from 2007 to 2010, women only earned second side than the man. But there's a reason why they earn little money than the man. First factor is the depth of the woman researcher is a depth that is less earning depth, like biology or chemistry, than the engineering or others. But when they think about this difference, woman is earning 11% less than the man in a faster paying. But this reason is because the woman who got married and who with children is lower than the others. In other research about this problem also get a similar result, and there is little problem in the systems about the paying. And then the researchers get a reason that the women are married and who
don't have a child get same earnings compared with the man PhD. Of course, this reason tells us that suggests suggest the vision of the administrators, that they think they don't want employ the women who have children, but the researching is not a good work. It's not a good job for the women who want to get some children, or who want to have a household. Who want to be a household? Yeah. Okay. So this research tells us a woman who has a household, or who have a child, get a problem for the woman researchers or woman PhDs. But there is a problem about the research. That is the time the woman, or whether the time the man and woman's working time is same or not. And because woman works sometimes woman works little time than the man, because of their household or their children or other problem. And thinking about the working time, this is very fair or not, is understand. The researchers think they will research thinking more and more detail about this problem and keep the research. はい。ほな日本語でいきましょうか。アメリカの大学で2007年から2010年に卒業した PhD4 つの大学における1200人の理系博士号取得者、これを全員調べたところ、女性は男性の3分の2しか稼いでないということが分かりました。何が男女平等や全然あかんやないかと皆さん思われるかもしれません。まあそうでもないんです。いろいろ問題があるんです。聞いてください。何かというと、まず女性研究者が就職している分野というのがそもそも稼ぎの悪い分野であると。例えば生物学とか科学とか。そういう分野を往々にして稼ぎが良くないわけです。他のね、いわゆる工学系とか、コンピューター系とかね、まあそういうエンジニアな感じの分野よりも全然稼ぎが良くないわけです。そういう分野はもともと。そして雇用も少ないわけです。というわけで、そもそも女性の研究者が行く分野が稼ぎが悪い分野だから仕方がないんだ。で、まあこの分を是正してみようと。でもこの部分を考えても女性は男性より 11% 初任給が安いんだと。で、これの理由というのは結婚した女性の給料が安いためだということなんですね。それはそうですね。結婚してね、家に帰って子供がどうのこうのとかやってる人にそんな高い給料を払うわけにはいきません。いつ辞めるか分かりませんでね。もしかしたら、夫についてどこかに行ってしまうかもしれません。全然違うとこ行ってしまうかもしれない。それにバーンと給料払うわけにはいきません。当たり前ですね。というわけで、他のこの同様のタイプの研究においても、同じような結果が出ていて、構造上、つまり男女の関係でどうのこうのとか、そういう問題は全然ないんじゃないかという結論が出ています。で、実際に
未婚で、そして子供もいないという独身の女性であると、男性の PhD と同じだけの収入を手にしているという結果が出ています。もちろんね、これは、この結果というのは、明らかに管理職が男女の差別をしているとか、そういうことを言うてるわけじゃないんですけども、家族を持ちたいという女性に、この研究職という分野は良い仕事ではないということは明らかです。さて、この発見は以前にも指摘されていました。どういうことを指摘されたかというと、親としてとか家族としてとかしながらやっていくということは女性研究者の科学研究に影響を与えていると。なかなか親としてやりながら科学の研究をやっていくというのはなかなか難しいことであろうということを、強化することになりました。ただ、この研究で十分でない点というのは、本当に男女が同じ時間だけ、同じ分だけ働いているかということです。よくある話ですけれども、家事であったりとか送り迎えであったりとか、そういった諸々の理由で男性より仕事時間が短いパターンというのもあります。女性の方が。実際そういうことは多いようです。ですから勤務時間の合計まで合わせてみないと、本当に平等なのかそうなのかというのは十分にわからないと。そう指摘する研究者もいます。研究者たちは今後もそういった点に注目しながら、男女の給料の平等さと、そういったところについても研究を続けていきたいと考えているということでした。This is a consultation URL. This video is by MASAHIRO UMEMURA. Thank you very much for listening. Goodbye.